hi World No Tobacco Day le inzawmin ei studio-a dum le a kei hnawkin mihriema hriselna ieng angin am a tawk poi a ti hai, dum thil hrim hrimin naupanghai nuna kakhawk a nei dan, nghawng a nei dan le a poizie hai, dum le a kei hnawk thil hrim hrim a ching zawng sak ei tam ta hle a. Hi hi chungchang thu hi ei doctor, Doctor H L Linsang le kan hohlim ding a nih. Hieng ang hin zawna hei siem lang ka thei ang angin, a hmasa taka dingin naupang laia dum hawp annawleh dum le inzawma hieng khaini ni sien, talap ni sien, sikhar le a dang dang ching zawng sak le upa hnunga ching zawng sak hi a danglamna a um am? Hieng hun ṭha, hieng tangpang hril theina hun ka hmu hi ka lawm khawp el. Naupang lai hi taksa le lungril inṭhang hun a ni leiin fak le dawn, hmuam le hawp iengkim hi fimkhur a ṭul em em el a nih. Thil reng reng hi kum naupang laia lo ching zawng sak ta chu banin tak an ti em em a nih. Banin tak an ti el bakah taksa le lungril ngaituona chenin nasa takin a suksiet hlak a nih ti hi a hre chiengtu ka ni ve leiin hieng topic hril dinga in mi ko hi ka lawm hle a nih. Lawm a um. An leh naupang laia dum khu hawp le dum tieng pang hmuam chi dang dang hienghai hi hriselna ta dinga a ṭhatna le a ṭhat nawna hei inhril nawk ei tih. Dum le inzawma hriselna tieng pang chanchin hril ding tam tak a um a, ei hril seng naw ding a na. Sienkhawm a poimaw zuol ei hriet thiem dan ding ang takin hang hril ka nuom a. Mihriem ei inthawk hin oxygen ei ti boruok ṭha ei inthawk lut a. Chu chu ei hriet seng a, hi hi a poimaw em em a. Oxygen ang bawk khan carbon dioxide ei ti boruok ṭha naw hi ei hang inthawk hin ei inthawk suok hlak a nih. Sienkhawm zial ei hawp hin carbon dioxide ei dit naw ei pek suok kha, kha zial a khu tak kha carbon dioxide a na. Ei dit naw ei pek suok ding lai zing khan ei dit naw tak kha ei hang lak lut sa ta hlak a ni chu ei taksa. Chu chu ei thisen a va lutin ei thisen kha a sukbal ta a, a sukthienghlim ta naw hlak a nih ti hi ei hriet dinga thil poimaw em em a nih. Taksa bung hrang hrang le rusung thisenin insiemna dam a lut hlak a, thisen thar le thisen ṭha a hung siem dawk ding kha nasa takin a dal thei a nih. Naupang lai inthawka zial hawp hlak, tobacco product reng reng, khaini ni sien la, talap ni sien, ching zawng sak hai lai hin hieng hi a tam bik zuol a. Chuleiin inṭhang ṭha thei lo, thisen nei thei lo naupang tam tak an um a nih ti hi ei hriet ding khawmin a hmasan ka zuk hril nuom a. Chau khawm chu ni loin, naupang te laia dum khu hawp hlak hai, khaini amanih, talap amanih, fak hlak hai lai hin, naupang te te asthma ei ti, inthawk intak hi a um nuom a. Asthma ei ti hi a hrik nei ni lo, boruok kha ei zuk hip a, kha kha taka khan ei taksa chuop le khan a lo mil ta ngai naw a. Chu an mil naw lei khan inthawkna kaw a suk chin a, inthawk intak ei ti a lo ni hlak a na. Chuong bawkin bronchitis ei ti, ei inthawkna lampui infection umna a suk ṭawl a, a suk ngar a, khan inthawk intak inkhul a siem bawk a. Chuong peiin pneumonia ei ti lem hi chu chuop pakhat a tel ang deuin a bumin, natna hrik hung inbumin, khang khan natna thi chen tlung theina a um hlak a nih. Chuleiin chun luthlawk inṭhang mek ding a suk chau bawk. Thil hriet vat vat theina khawm a suk tlawm a. Thil ngun taka ngaituo ding chu a suk chau a. Lungzingna le lunghnawlna an tlun thei a. Chu chun thil ṭha lo ching nuomna a siem bawk a nih. Naupang te tein zial an hang hawp khan, an zial hawp khan an luthlawk a sin ang thaw ta a. An luthlawk ang suk danglam ta, an ṭhang dingin an ṭhang thei ta naw a. An luthlawkin oxygen a hmu ding hmu lo, carbon dioxide poison kha ang hmu ta khan luthlawk a suksiet ta ni chu. A ni dingin an ni tir ta naw ni. Chu tak chun hringnun a dam sunga ding nasa takin a suksiet thei a nih ti khawm ei ngaituo dingin ka dit a. Chun, chu naw khawm chu lekha zel hin thisen zam kha a suk ngarin a suk chin thei hlak a nih. Ei hang inthawk ang bawk hin ei lungphu hi a chang ngat ngat a, ang chang a, ang insuk chin khan thisen kha a pump suok hlak a na. Kha taka khan lekha zel hawp hai chu an thisen zam kha a suk ngar a. A suk ngar lei khan heart-in lungin sin ang thaw ding, a awl taka ang pump suok ding, thisen zam heart-in ang pump a inthawk a, lungin ang pump a inthawk a, thisen zam hung mar pei ding kha mar thei ta loin, a suk ngar lei khan heart tieng pang khawm problem a siem nuom hlak a, lekha zel he tam tak hai BP hung insang a, heart attack dam an nei nuom hlak a nih. Chu naw khawm lekha zel a naw le dum khuoa hin chemical chi khat nicotine a um a. Chuleiin naupang zel hawp or a lo hmawm ching zawng sak hai ta ding chun addict a awl em, zawng sak a awl em em. A bik takin naupang teenage la tling hma ni a naw le teenage hun laia hieng lekha zel amanih, khaini amanih, talap amanih, ching zawng sak hai chu tawp intak an ti hlak. Kum 40 hnunga lekha zel hawp hai chu awl takin an tawp thei. 35 hnunga mi am awl takin an tawp thei. Amiruokchu naupang kum 10 hnuoia mi, kum 10 le teenage period-a mi lo ching zawng sak ta reng reng. Zu khawm ni raw se, drug khawm ni raw se, lekha zel ni raw se, dumkhu ni raw se, khaini ni raw se, tawp an tak ta hlak a nih. Chuop cancer. Lekha zel he hai reng reng chuop cancer an nei nuom bik. Tulai chuop cancer a tam em em ieng lei am a na ei ti chun, lekha zel ei hawp nasat hi a ni tak a nih. Chuop cancer chau khawm a ni nawh, khaini hang fak, talap fa hai lai lem chu, bau sung cancer a tam taluo. Bihar-a cancer hospital zu fe inla, a za tel khai kha, an khak tieng um ta lo. An biengin hek bei bui, an hnuka inthuokna ding siem, a sipin an sip el a nih. Chuonghai chu, bau sung cancer, khaini, talap, an thaw nasat lei a nih. Chuong bawkin hnar cancer dam, hnuk cancer, phingpui cancer, phingpui dawt cancer ti dam. Talap amanih, khaini amanih, lekha zel thaw nasat leiin a um thei a nih ti hi ei hriet dingin thil poimaw tak. Hieng hi a bik takin naupang lai hun, teenage period-a mi hai le a tam bik zuol a nih. Rilpui cancer le dang dang hai khawm hi naupang te inthawka lekha zel hawp leiin a tam bik. Hi ei ngaituo ding le ei hriet dinga poimaw em em chu a nih. Naupang laia lekha zel hawp hin type 2 diabetes an ti a. Zunthlum ei ti hi type 1 a um a, chu chu nu le pa a inthawka inthlasawng a na. Type 2 ei ti ruok chu, chu chu ni loin, nu le pa inthlasawng ni ta loin, fak rawn taluo lei amanih, annawleh hi laia natna hleia insulin suksuoktu, a thlumhai kangral dinga damdawi, annawleh tui hung suksuoktu kha kha suksiet leiin a ni thei a. Hi hi lekha zel hawp hai lai chun type 2 diabetes hi chance 30% a um bik a nih ti an ziek chu mak ka ti kei khawmin. Chuleiin chun lekha zel hin nu le pa inthawka zunthlum nei naw ni hai sien khawm, naupang an ni inthawka lekha zel hawp hai hin zunthlum an nei nuom bik ding an tah tina a ni chu. A ka khawk chu a va tam em em ngei de. Chau khawm chun nawh, naupang lai zel hawp le hmawm chi hai thaw hai lai hin taksain natna hrik dotu ei nei immunity ei ti a. Chu chu a sukchau thei bawk a nih. Ei taksain natna hrik dotu tam tak a nei a. Chuonghai chu natna hrik an hung pha pha le, an inbum a, an va do a, an hne pha pha le, natna hrik lut sien khawm natna nei loin ei um hlak a nih. Ni tin ei inthawka natna hrik chik te te ei lak lut zing hlak a nih. Chuonghai chu immunity, taksain natna hrik dotu khan a lo that pei leiin dam vukin ei um mei mei a nih. A bikin naupanghai lem chu invak invak ei na, ei fai tawk naw khawm a ni thei. Immunity sukse theitu chu lekha zel hawp hi a ni ve lei hin, lekha zel hawp hi a lo ṭha naw khawp el an ti ei ngaituo ding. Chuleiin naupai laia zel hawp amanih, hmawm chi khaini amanih, zarda te hang ching hai hi natna hrik dotu an nei thlawm a, infection, bacteria amanih, viral infection an nei awl bik a nih. A bik takin nuin naupai lai lekha zel a lo hawp chun, a lekha zel hawp khan a sunga naute khawm effect a hung thaw a. Kha naute khan taksaa natna hrik dotu kha a nun lekha zel a hawp lei khan a hung ka khawk ta, natna hrik dotu a hung thlasam a, naute hrisel lo a siem ve hlak a nih ti dam ei ngaituo ding a ṭha khawp el. Chau khawm chun nawh, smoking, lekha zel hawp hin thisen zam chi te te hi a sukngarin a sukchin hlak a nih. Chuonga thisen zam a ngar pha pha chun BP insang dam hung um nuom a. Chu taka inthawk chun heart chen effect a hung thaw hlak a nih. Chuleiin chun heart khan a sin thaw ding thisen hun tawk hmu thei loin a siem a, heart attack khawm an umtir thei bawk a nih. Chu chau bakah BP a suksang nuom em em a nih ti khawm ei hriet dingin a ṭha khawp el a nih. Mit khawm hi a sukchau thei a nih. Mit khawm hin thisen zam chik te te a nei ve a nih. Kha thisen zam chik te te hai kha min lekha zel a lo hawp nasa ni chun a sukchin a, a sukngar a, chuleiin mit khawm a suksiet thei a nih. Naupang lai inthawka zel hawp le hmawm lak hai hin nau nei theina, pasalin sperm ei ti, pasal chi ei ti khawm hi naupang lai inthawka lekha zel hawp rawn hai reng reng nuhmei an hang nei a, an hung upa a, sperm ei ti, nau va nei theina tak pasal inthawka suok hlak kha a suksiet rawn a, a sukthlawm a, chuleiin nau nei theina chen khawm a ka khawk thei a nih ti dam ei ngaituo ding. A tawk pei phak vawng tina. Chu khawm chu a tawk phak thei a nih. Ruin ṭhang ding pei khawm a sukchau a nih. Ei thisen po po hai hi rusunga inthoka hung seng an ni chu. Rusunga inthoka hung seng an na, an inseng a, rusung inṭhang len ding chun thisen a ṭul a. Kha thisen khan oxygen a ṭul a. Oxygen aiin carbon dioxide a hmu rawn chun rusung khawm kha thisen inṭhangna kha a suk chau thei a nih ti hai dam ei hriet dinga thil poimaw tlawmte kan hril hmasa a nih. Aw, lawm a um taluo. An leh naute ne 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 lai nuin a lo zing zawng sak a ni chun ieng angin am effect kha khawk a nei thei a? Chu lai chu la zuk hril. Boruok ei hang hip lut a. Min le kha zel ang hawp a, oxygen phurtu RBC khan oxygen a lak ding nek khan le kha zel a hawp a, carbon dioxide, poison, siet lem, a ṭha naw lem kha a lo hip lut ta. Chutaka inthok chun thisena khan carbon dioxide a um ta. Kha thisena inthok khan ne ne hung insiem a ni si a. Chuleiin naute chen khawm sunga umhai a kak khawk ang bawk khan ne ne nehai ta ding chen khawmin a kak khawk thei leiin hi a kak khawk a sei a nih. Aw. A hawptu el ni lo, a sung le kuo member-a um, insunga umhai ta ding khan zel hawp hi a poi am, hei hril nawk ei tih. Study thawtuhai chun lekha zel hawp ngai lo, lekha zel hawpna kawla a um a um chun ama ang bawk khan effect a neiin a hriselna a suksiet thei a nih ti hi hmu suok a ni chu. Chuleiin chun ei hriet dinga poimaw em em chu sungkuo pakhata mi pakhatin zel lo hawp chun a hawp nawtuhai ta dingin a hawptu ang bawkin ṭi um a ti hi ei hriet dinga thil poimaw a nih. Nangin i du leiin i hawp i hawp a, i naute i that tum zing a nih. I naute ta dinga cancer lampui i siem pek zing, awm natna lampui i siem pek zing, heart problem i siem pek zing a nih. I sung le kuohai chuong natna chu i siem a lampui i sat pek zing a nih. Sung le kuo chau khawm ruol ei inpawl a, ruol pawl lai nangin i pak hum hum a i du leiin i ruolhai ta dinga poison i pek a nih ti kha ngaituo la. Pansak panthlang hmang ei dinga inchuktir ei ni zing lai khan ei hriet tlang dingin ka dit a, sung le kuohai ta dingin thil a ṭi um khawp el a nih ti hi ngaituo dinga poimaw a nih. Aw. A hawpa hawp chi hiem, a hmuma hmum chi le a faka fak chi hi hin mihriem hriselna ding hin ieng angin am harsatna an tlunin tawk poi a hau lem a? A hawpa hawp chi hin a khu chuop a zuk lut a, thisena fe pei leiin taksa bung pumpui ti dei thaw hi maw, a kak khawk a. A hmuma hmum chi entirna dingin zarda, talap ei ti a, a kei a hminghai ka hriet ngai naw, ka hriet seng naw a. Hienghai ieng po khawm chemical a um vawng a na. Hienghai carcinogen kan ta medical team chun cancer insuoktir theitu an nih. Chuleiin a hawpa hawp ni loin a faka fak pawlhai chun cancer, hnuk cancer chu hi lai phingpui le bau inkar cancer kha tieng pang kha nasa deuin a siem nuom bik a ni chu. Bau sung cancer 100-a 85 peihai hi khaini amanih, zarda amanih, talap amanih, hmum lakhai laia a um bik a nih an ti chu, study thawtuhai chu. Chu umzie chu ieng ang tawka bau sung cancer ta dinga ṭi um am a na ti ei ngaituo thei ka ring. Dum tieng pang siem dawktuhai hin a bikin ṭhalaihai mit lak ding le an du zawng ding le an ngainat zawng ding hi thil hi an siem thiem em em a, hming hran hran an inbuk a, a rawng chi hran hran, an hnik dan a thlum a al, a thur deu sat chi hran hranin an hung siem hi, hi hi ṭhalaihai ta ding hin a voi khat thawna ding na hei intem sin ka ti, ti lai zing khan zawngsakin a siem thei a, hi hi a poi khawp el a. A tawpna a dingin tukum World No Tobacco Day thupuiin dum tieng hrim hrim, hawpa hawp chi khawm ni sien, a hmuma hmum chi khawm ni sien la, hi hai hin naupang lai kak khawk a nei dan laka naupanghai venghim dan ding lampui a zawng a nih a, chu chu a thupui tak a nih a. Chu ang bawkin nang khawm tuta World No Tobacco Day a ni le inzawm khawm ni sien la, dum tieng pang product ṭhat naw zie, a ṭangkai naw zie, hmang zawngsak, ching zawngsak a ṭhat naw zie mipui hriet dingin chu lai chu mi la hei hril pek la, a kharna dingin. Nang le nang inhmangai a, i sung le kuohai i hmangai chun khaini amanih, a hmuma hmum chi, zarda, khaini, talap amanih, annawleh a hawpa hawp chi, biri, cigarette, dumzel hawp ngai naw rawh. Chu chu nang le nang inhmangaina, i venghai i hmangaina, i sung le kuohai i hmangaina tarlangna a nih ti hi kan cha nuom chu a nih. Aw, lawm a um e. Ngaithlatuhai ei rengin dumin a chawisa thil hrim hrim hriselna ta dinga poihai laka inthoka inthiar fihlim dingin ei inditsak a nih.